Hello guys, good morning jotono no. Hwnkhe kha khlaio jotono kaham no tongna hinwi, hwnkhe ang bo kaham no tongo. Jora maya ni bagwi vlog rok khaijakya din kwdwkma wngwi tongkha, hwnkhe tini khe ang chongkha vlog khaisinai hinwi, hwnkhe tabuk ang bazar o thana nai tongo, Ambassa bazar o, hwnkhe norok nugwi mannai. Ani vlog no puilani simi choya sak nai tongdi, hwnkhe ani vlog no nai tongkha khe subscribe khai kwlangdi, hwnkhe norok nai tongdi. Chwng tabuk khe gari kalaikha, bazar thana bagwi nokhor laikha. Eto tani baba. Hwnkhe i oborok khe ani bai kusuni bwsajwk song. Mangnwi no masa khai kuphur chumjak khai okra, tei kisa chek chek chumjak khai kusu. Bi bahano. Hwnkhe norok tabuk khe nugwi mansinai. Waisa bai no bazaro sogwiwi. 2000 years later. সবাই তো কইবো খারাপ জিনিস বেচে না। Na sini heja. Nwng khe bwswk khe twlangnai ba? Ani senapoti rok ani bwskang bwskang. Khoroktham, khoroktham, khorokbwrwi, khorokbwrwi. Juta dogano bo juta nanya kho. Ni kuyango. Ni kuyang bukam sana sana sa tongka. Nwng kwtwi chana da baba? Kwtwi chana da? Chana ne? Bong horo manwi ni mani aswk kai dam, aswk kai dam, forecast rogo phano se aswk dam ya na. Hwnkhe chwng pailiya nokhorka o jaga ni, o jaga phai tei se churi nai tongjago kha. Ani bagini jwkni bagwi rinani. Chwng tabuk khe ongkhor laikha churi paibai. Tabuk khe chwng taisa o jaga o Cosmetic ni manwi nai tongphaio, kaham da mano hinwi, tobo phano o dukano kunu phano sini chajakmani mote kwrwi, hinkhe chwng haino haino khe phiyok aroni. Manwi pailaio, nokhorlaio, manwi pailaio, nokhorlaio, bupha bwsarok. Ang kiri thangkhle. Khachiya. Lamani side o kai ma kasalang sio. Pa chakomura kaham kaham khe phal tongkha. Chakomuya. Chwng lama side wng tongphuru bike kaisa, scooty kaisa thutai laiwi waisano kiriwi phat phat se side manglai sio. Lama saka se ma kasalai sio. Hwnkhe tabuk khe yango mangso khola bwkhago chwng haplaijak. Himdi. Nai, nai. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Tok bahan se khasijak waisano pun hai khe. Bag dasa. Mwnamjak tongkha ba. Bangla pan. Kwrwi. Kotor kotor nai kisa. Khasiya khe talang yang. Bangla kunda. কেমনে বেচে বিড়া? ওই, শোল হিসাব নিয়ে বেচে? বিড়া কত? Borok bangmani Ambassa bazar. Borok khna. Haisina. Oh, giring giring dia, Sojan. Oh, apa? Hah? Tolong hanya kaisa. Hah? Tiap lama. Papri, papri, papri. Chwng tabuk khe chini manwi rok paibaikha. Chwng tabuk thang sinai tei saka. Gari kanani bagwi bwthak laikha chini gari bwskango. Tei kaisa gari bwthakjak hwnkha khe thasingo noru. Hwnkhe bo nor sini no ani logini bo. Uayango tei kisa kam nango thang paikha hwnwi tabuk chwng bono naisingwi tonglaio. Hwnkhe ani logi phainai ani bai kusuni bwswk chwngno. Norok Ambassa bazar thangjakbai kha? Nwng Ambassa bazar chaya, belai manwi dam dam khe phalo, sini yang Agartala Rani Bazar no chao. De, chaya nong karan bazar. Ambassa bazar khe wansani mama kwbangma. Belai dam dam di bo. Nwng khe sini Ambassa bazar thangjakha? Kaham no. Tai? Tai tamo. Bahai nang kha. Kaham no, hai phano ri kaham kaham kwrwi. Wansa ri mama nge da? Wansa ri mama. Sade? Ambassa bazar tai kunu wala wansa rong dress mang nungnai, wansa rong dress mang nungnai. Ani bwkhwnai ni obosta onek hamya, jekhini kini ban thangkha khe nogo phan tongkha khe o bwkhwnai. Hanai bidi bwtwi wng thangbai. Anti khe nya kha teisa dige phaibai, teisa anti khe nya kha teisa anti khe phaibai. Abo belai dam dam. Ha? Abo bo. Sakla. Yang nai sikla. Do. O ma. Ma, ta mirik sa nang ase. Bo khe bazar phano mirigo, apple nungma se sanwi tongkha. O, o hwnwi te phunugwi. Hwnkhe bo chama khe chaya, bisi khai phano, chaya phano manwi khe kisa kisa sanu ta. Kisa kisa khai sika ba. Hwnkhe waisa baino tak thangsinai. Hwnkhe chwng tabuk khe bazar ni sok pai baiwi rest rok khai baikha, hwnkhe ang tabuk nongno phunuknai chwng tini tamo tamo pai, bisi to paiya, haino kisano, hwnkhe abono nongno tabuk ang phunuknai. Hwnkhe chwng ikomtwi gamsa nakha kainwi same to same. Same to same no, hwnkhe khe chakulungni banda kaisa, ani banda kaisa, hwnkhe bo kaisa para twlangnai tei bini para o. Bini Kalabari Jamai para o, Jamai babuni nogo twlangnai. Hwnkhe obo khe ang narwknai. Mo kainwi 100 taka, dam komnwi no. Hwnkhe iko churi bo, bo naithokjagwi. Bini amani banta nakha, bai kusuni banta. Hwnkhe dam ma rwkha achuri. Kainwi se jura 100 taka nao. Hwnkhe mo kwchak pola bo nakha chwng dui jura, dui jura o wngkha dugan malik korojak kha 20 taka se narwk sio. Hwnkhe obo ya, obo 20 taka ya, obo khe 40 taka narwkjak kha, hwnkhe mo saka pola gwnang kisa chikon jat style no, hwnkhe obo bo, obo se korowi 20 taka najak sio. Hwnkhe tei kaisa tongo kwnani phuta, bo kwna phuru phuta phulna pho. Hwnkhe obo khe 20 taka da nakha mo? 30 taka. 30 taka nakha mo phuta. Hwnkhe tei kaisa kwnani churi nongno tak phunuknai. Kwnani churi hwnkha khe kisa special no. Haiphano dam komni no chwng nakha, bisi dam ni liya. 300 taka ma rwkha ta. Tei kaisa tongo, naithok kha, tei kaisa khe chwng puila naimani pura 1100 sano hwnkha khe chwng naliya ta, rang rok kwrwi hwnkhe bisini 300 taka dam rokni najajak kha ta. Salsani bagwi suk khaijak. Salsani bagwi maharani wngna phubo. Nong nang kaina kwtal no phus phunuk ya kho. Hwnkhe ang tei kaisa kobo juta nakha, khadimni juta. 850 nakha khadimni. Tabuk kwchangma jora haikhe hwnkhe bo nakha ta ang. Hwnkhe tei kaisa gunda nakha chwng. Gunda, gunda, gunda. Paper bisingo gunda dajak. Mo. Hwnkhe mo khe gunda. Ambasa bazarni gunda bo Rani bazaro twlangwi thanai. Horkas rogo se dam kom kom mano hwnkhe yang Ambasa khe je kono manwi no dam, je kono manwi si dam. Omo khe phunukliya. Tei kaisa inner nakha mo aswkno. Hwnkhe chwng bazarni phaibai tak fresh wngnai, tabuk khe chwng aa rommani naina thangnai, norok nai tongdi ani vlog no choyasak. Dang, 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 dang. Chwng tabuk khe mwkhwi chanai, thaipolok mwkhwi, moso kwthwi yogwi hulik paikha, hwnkhe pura bahai motom tongkha, khwktwi se chorwi tongsio. Hwnkhe chwng tabuk mwkhwi chasinai, iko mwkhwi, mwkhwi chanai chwng khoroktham. Hwnkhe bo khe mwkhwi swkang sinje swkang swkang khogwi chawi yokjagwi ladu chai tongkha. Chini bo rwjak, moso bo rwjak, som bo rwjak hwnkhe ba. Hua, hua ma. Ni obo chari, obo chari, ni obo chari. Obo ya. Bazar ni khwchwng lipstick ta phano kakya kho. Pura. Hano ajagan mairum wngkoi rige de. Mairum suklai hore. Ang mairum suklai bak tiya saka mane. Chak nung se borok nai de. Chaliya de ba. Khati sana manu. Kha. Norok bo para thang phuru khe. Para thang phuru. Para thang phuru. Tere no. Badi o khe dai twlang karibo. Ta chong ya. Mahua. Bwkha tam se tor ba. Tabuk khe aa rok romwi twi phailaikha, mani khe ama song, ama bai babu aa romo hwnkhe khe chalung bo tongo, hwnkhe chwng khe nai tongkha aa rommani, hwnkhe aswkno maktham si rom ta, hwnkhe maktham phano mota moti toro. Chadrop nogo borok bo bisi bangya ba. Ke. Tabuk khe chwng narikel laddu khainai, hinkhe narikel rok jotono kuruk paibaikha, hinkhe tabuk sudu khainani simi baki. Karai boksai rwkha, karai tungwino tongkha, hinkhe chwng chini rok jotono ojon khai khuri o nai paibaikha, chini bisik rwliya, kwtwi bisik chamani chaya hinwi. Hinkhe narikel khichonwi no rikha karai o, hinkhe tabuk kolwi tongo, chini riya kho, tabuk chini rwnai, hinkhe chini rok rwbaikha. Hinkhe norok nai tongdi chwng narikel laddu bahai khe khai, simple tarika kheno chwng narikel laddu swnamkha. Sudu kuruknani simi kisa mehnat nangkha, yak rwbaikha. So tamo ba hinkhe mehnat ka phal meetha hota hai po hinkhe ba. Chini narikel kisa kisa chaksi chaksi wngwi phaikha. Yak rwbaio narikel kolnani bo sida kolwi mang tongdi, kolwi mang tongdi, kolya hinkhe no se khamproi karai nang thanai hinkhe ba to phano se karai nang thango. Hinkhe chwng bisi kwchak kwchak khailiya. Haino dosto mote chaksi chaksi khaikha, chwrap dorop yak rwbaio. Hinkhe norok nai tongdi chini narikel laddu bwntwi wng. Kutung kutung no narikel laddu dulna nango, hinkhe kisa thandai thangkha khe aswk chwrapya wngwi thango, hinkhe kutung kutung sakno dulkha hinkhe khe chwrabo. Ang saichung mano narikel laddu ma dulbaikha. Iko swlambaikha chwng. Thopsanai comment khai sadi, sai mano. Thoksuka. Bahai wngkha? Thoka. Bwswk jora tei? 100% thoka. Gisa nai sa phaibai. Ang khai tabukno laddu rok dul pai phaiwi rest khai tongkha, kuai bo khopsa chanya kha, norok nugwi no mankha nini khwchwi kwchak kwchak kuai chamani. Hinkhe tei swrapsa rest khaiwi mai chanai, mamui khai ama songkha, ama song mai chai tongo, babu bai khoroknwi, hinkhe chwng khai tei swrapsa tongwi chanai. Tabuk khe TV nai tongo, TV naiya kwrwi ludo pit kaisa thwng paigana kho, hinkhe norok ani vlog no chajagwi tongkha hinkhe subscribe khai rwbaidi, hinkhe like comment bo khai rwbaidi, share bo khai rwbaidi. Tini ni vlog aswk jora twi no wngsinai, jotono no hor kaham. Tata. Tata, bye bye. Tei waisa malai phinai haino hai kwtal vlog o norok bai.